Nabi kita buat cincin. Ini namanya khatam, yang namanya pas, mata cincin. Jadi kadang-kadang Nabi kita kalau perlu pakai cincin yang ada matanya, ja'ala pasau dakhila Jadi dengan pasnya, mata cincinnya dikedalamkan. Jadi kelihatan itu cuma bingkai peraknya, matanya di dalam. Itu kadang-kadang. Pada waktu itu Nabi kita buat cincin daripada emas. Para sahabat Nabi kita, tengok Nabi kita buat cincin emas, pakat buat emas semuanya. Jadi setelah beberapa waktu kemudian <tuh> Nabi kita buang cincin emas tadi itu dan para sahabat pun juga membuangnya. Ini tidak patut dan tidak pantas dipakai oleh orang yang soleh atau oleh orang yang dekat kepada Allah. Wallahi la albasu abada. Allah aku tidak akan memakainya. Kemudian Nabi kita buang. Jadi tentang cincin emas itu sudah masuk. Hati-hati. Kalau nakkan pahala dengan cincin yang di jari Tangan yang ada di kelingking kita, kelingking yang pertama tempat cincin di kelingking terserah kanan kiri. Rasulullah SAW bi yadihi Aku tengok cincin bagi Nabi ada pada kelingking tangan kanan, kelingking tangan kiri pun juga boleh. Yang kita sebut dengan suasa, suasa atau suasa itu adalah campuran antara emas dengan perak banyak atau sedikit ada perbedaan yang namanya suasa situ ada nisbah emasnya emas ada emas 24 berarti emas 999.9 ada emas 21 kita sebut dengan emas 916 916 itu emas 21 ada emas 18 ada emas yang kurang daripada itu semakin banyak campuran peraknya semakin pucat warna emasnya warna kemasannya tapi tetap saja di situ ada emas, tidak ada bahasa toleransi kalau dengan emas. Kalau dengan perak ada kelonggaran hukum, macam juga dengan kain sutra. Asalkan tidak melebihi daripada separuh, separuh-separuh, separuh kain sutra, separuh koton misalnya. Itu masih boleh dipakai. Atau lebih banyak kutonnya daripada kain sutranya. Tapi kalau dengan emas, kali luhu wakati ruhu, banyak sedikit hukumnya sama... نعم وبه إلَيْهِ قال عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ورق فكان ورق

karena itu BIR itu ditutup sama kerajaan Arab Saudi. Abab ada di antara daripada jam haji kalau pergi ke telaga BIR Ares itu dengan cincin mereka jatuhkan di situ. Punyanya bagi Nabi dijatuh di tangan Sina Osman. Itu dikuras, airnya dikeluarkan, dikuras, dikuras, dikuras sampai kering pun tidak ditemukan. Ada yang mengkaitkan musibah, cobaan, hujan yang menimpa pada pemerintahan Sina Osman terdapat daripada cerita cincin tadi itu. Hadis. 'Umar radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal wal wasila perempuan yang menyambung rambut dengan rambut palsu Sakat menyambung saja ini diantara daripada dalil yang mengatakan derma organ itu tidak boleh kenapa jangankan dengan supaya organ itu diambil jadi pada seseorang dibedah, diambil buah pingganya, kemudian diberikan kepada orang yang memerlukan. Ini hanya dengan sumpah rambut sejak perempuan menyambung rambut. Rambut itu tak ada nyawa, rambut daripada seorang perempuan dipotong, dipotong, kemudian disambung oleh perempuan yang kurang rambutnya, atau yang botak kepalanya. Itu Nabi kita laknat, wasilah, wal sila yang menyambung dan yang kita sambungkan, wasimah yang bertatu, Yang bertatu wasimah wal bustaw sambungan hadis pan mutanam misah kurungan yang cukur bulu muka kenapa muka kelihatan lebar kenapa kelihatan tinggi cukur kening cukur ganti dengan kening palsu bulu mata cabut ganti dengan bulu mata palsu kemudian dengan di sini juga diganti dengan yang palsu hidup dalam kepalsuan hidup dalam tadis dalam penipuan waliyadzubillah terus semuanya Nabi kita laknat ujung hadis wal mugayyiratu li khalqillah dan mereka-mereka mereka yang merubah ciptaan Allah yang pesek dimancungin yang mancung dimancungkan lagi ah itu terkutuk kalau saya memperbaiki yang rusak tak apa Kalau pada tu gigi kita bersabuk-sabuk lagi, ini menidih, tu dibetulkan dengan besi atau nah, silakan tidak tidak masalah. Gigi berlubang, tanpa tanpa saja. Yang tak boleh gigi rapat direnggangkan. Ah, oh, supaya nampak renggang di tengah, supaya nampak kelihatan cantik. Sana ya, hu. Oh. Tuna penyoprak pesanaya seperti dengan gigi Nabi itu yang Nabi kita laknat memperbaiki, memperbetulkan, mempercantik dan memperindahkan itu tidak mengapa. Naam wa bihi laqala 'an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu ma qala la'anallahu al-washimat wal mustaushimat wan namisat wal mutanmissat wal mutafallijat lil husni al mughayyirat khalqallahi qala fa balagha dhalika imra'atan min bani asad yaqalu laha ummu ya'quba wa kanat taqra'ul qur'ana fa atatuhu fa qalat ما حديث بلغني عنك أنك لعنت الواشمات والمستوشمات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله فقال عبد الله وما لي لا ألعن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في كتاب الله فقالت المرأة لقد قرأت ما بين لوحي المصحف فما وجدته فقال لئن كنت قرأته لقد وجد لقر وجدته قال الله عز وجل وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا فقالت المرأة فإني أرى شيئا من هذا على امرأتك الآن قال اذهبي فانظري قال فدخلت على امرأتي عبد الله فلم ترى شيئا فجاءت إليه فقالت ما رأيت شيئا فقال أما لو كان ذلك لم نجامعها حديث متنمسة واصمات والمتوشمات yang bertatu namisa wal mutanamisa yang meminta dan yang melakukan pelebaran muka dengan mencukurnya diganti dengan kening palsu atau dengan sumpamanya wal yang merenggangkan gigi depan untuk kecantikan yang merubah ciptaan Allah pengharaman pelaknatan daripada Sunabla bin Mas'ud itu sampai kepada seorang perempuan daripada Bani Asad dikenal dengan nama Ummu Yaqub dan perempuan itu juga selantiasa selalu baca Quran Pada waktu tadi itu datang menulis Sayyid bin Mas'ud, ada satu berita daripada kau yang kau melaknat kumpulan daripada manusia. Jadi kata Sinap bin Mas'ud, macam mana kau tidak melaknat orang yang telah dilaknat oleh Rasulullah? Yang ada kutukan tersebut itu di dalam Al-Qur'an. Aku orang yang selalu baca Qur'an, tidak ada pun kutukan kepada mereka-mereka. Sayang, kalau kau baca Qur'an dengan penuh pemahaman, kamu akan temukan Apakah tidak ada temukan wama ja'akum wama rasulu an tengok ini diantara daripada dalil yang digunakan oleh ulama tentang kebolehan kita mengadakan perayaan alisa'i wal Mi'raj dan juga dengan seumpama Maulidar Rasul yang diperintahkan kepada kita apa saja ma'ata kubur rasul perkara-perkara yang Nabi kita ajarkan, yang Nabi kita perintahkan, yang Nabi kita bawa, kita wajib untuk menerimanya. Kau so, ambil yang Nabi kita ajarkan, ambil yang Nabi kita bawa kepada kita. Yang kedua yang kita harus tinggalkan bukan al-maskutu anhu yang harus kita tinggalkan wa manaha kum anhu pantau tiap yang nabi kita cegah nabi kita tidak pernah mencegah maulid dan jika tidak pernah menyebutkan Islam berat. Jadi dari situ ulama mengatakan yang Nabi kita juga saja kita wajib intihak, wajib kita tinggalkan tapi al-maskut abu yang Nabi kita tidak bercakap itu tidak ada larangan untuk kita melakukannya. Naam. Kita bersalam. Wa bihi laqala